Saka sa pag-extract ng mga hibla. Rice farmer saka vegetable farmer po ako, pero nung, ano, nagkakaroon kami ng benepisyo galing sa DOST po, ay nagiging bamboo fiber extractor. Pati bamboo. Sa bamboo nagdadala. Kasi madilim talaga. Ininspeksyon din niya ang DOST Yarn Production Center kung saan ginagawang sinulid ang mga hibla. May dagdag kita ang mga magsasaka at manghahabi, pati mga may kapansanan nakakahabi. Dati-dati sa bahay lang siya. Ngayon, na kumikita na siya at nakakapagbigay siya ng pera sa kanyang magulang. Nung natutunan ko po yung paggawa, Sino nagturo sa'yo? Nag-training po kami sa DOST. Sa DOST rin. Hindi lamang tela ang nakita ng Pangulo, kundi mga buhay na nabago at industriya ng telang muling naibangon. Dati, kahit yung raw material, ini-import natin eh. Eh, hindi naman dapat, kayang-kaya naman natin gawin. Kaya maganda na naitayo na natin itong mga processing center na ganito para dito na natin kinukuha lahat. Na ito yung mga traditional namin na design. We're very happy na mabubuhay ulit ang industriyang ito. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Mula basura, naging produkto. Mula siyensya, naging kabuhayan. Bitbit ang mga bagong oportunidad sa mga Pilipino. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. mga ka-RP. Balita adton Magaliwalistan, DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Kumusta kam? Kay tuo pa kun hi kami an papakianhan. Pagsusurat sadto, usa pa man siya na. Yupi naman ito namon. Thanks God. Ini nga maupay nga panahon. Sana umuran, ano, bisan la talali. Balita para hadton may mga lakadiw, may mga larakton, may mga kabilinggan, magawas hiton ira tagsa-tagsa nga panimalay, dara hiton pagtrabaho, kanina pa ngani, ano? Pero depende liwat hiton aton mga schedule. Ilabi na an adi ha pribado nga sektor, an aton mga kasagbo nga mga negosyante, iton mga negosyante, alaw it nga nagkakamata. Sugad man hiton aton mga kasagbo nga mga parag-uma, antes pa ngani tumagaok it manok hit kaagahan. Nakadto na it ira mga umhanan, sinisigambot nga diri pag-ipasuwi it sirak ni Mister Sun. Adi, 18 minutos na nakalabay alas 9. Siyempre, nakatutok kam niyan, ilabi na iton nanmamati hiton ira estasyon, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Sumat Estehanon, mga my friend, pinakli na kita. Ika nga, good morning, Eastern Visayas. Thanks much, Ate Jennifer Golmatico. Waray baribas, baying. Gawan pala ni nira magpatron. Dida naman na kan abo. Ano kuno it isunod? Isunod it pagpatron, siyempre an siyudad han Borongan ngan an bungto han Hernani. Martes kita nga adlaw. Diri kaya ha, diri pula iton aton kalendaryo. Nag-iimpati an kalendaryo ni Kuya Kurt ngan ni Ate Sok. Nagtutupad la pa naman kami. Kan Ate Sok, inatubangan nga kalendaryo, nagpupupulahog an yana nga adlaw, 25. An kan Kuya Kurt naman, dida an 31. An Kuriques po yan is 31. Next, next, next. Iarabot nga Lunes, yan, pula it hiya regular holiday kay National Heroes Day. Kada last Monday hiton Agosto. It nga 25, August 25, an last Monday at han bulan han Agosto last year, 2025. Sa ikam, kagugupong, kagugupong ba? Balik kuno sugad ay, Ate Sok. Agsub marong mistake it pagtagapitsa. Balita, uy, thanks much dinhi Ate Jennifer Golmatico. Uy, Nanay Merna, dinhi an favoritism. Yung Kuya RV, Engineer Dajos. Ay, nagbibilandon, RV. Wala naman ay may upod nga haw. Balita, diri didi nagnanaway iton aton super techie engineer hi Kuya RV kay liwat niya, usa pa naman nga super techie engineer, hi Kuya Mark Kagwa. Magkakasarubong kami hin didi hiton aton paglayag ha kalarakan para naman hadton pan-Martes nga edisyon han Sumat Estehanon. Uy, adi hi Nanay Merna. Iba talaga it may-ada favoritism. Gin-greet ka didi, Kuya RV. Special mention. Balita, kumusta liwat kada kan Tatay Eddie, an tanan hadton mga nanmamati hiton broadcast hiton ira istasyon, DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, Maharadyo man, o di kaya nakakaluwag-luwag, may-ada load ha FB Live, o di kaya naman ha PBS receiver. Damo na la nga thank-you ngan hiton aton yana pagkareunion ha pan-Martes nga edisyon hiton aton sumat Estehanon. Uy, adi na, may-ada didi gin-share nga balita, hi Ate Dayan. Pagtaga-serbisyo caravan. Uy, nauso ini yana. Maupay ini nga pagkaka-copy paste. Pagpapadangat hin mga serbisyo dida hadton bangsaran mismo. Didi hirarayo na hadton aton mga kababayan. Di ba na di? Nagdumara hin serbisyo caravan hadton DENR. Ginkada liwat nira han bangsaran adton mga serbisyo nga ira ginpapadangat didi naman ha Capitol Gym. Kon LG Borongan, nagdudumara liwat inin mga serbisyo caravan, Atay-aw nga barangay, iton syudad, man adton provincial government. Yana naman, may balita hi Ate Dayan, serbisyo caravan ha bungto han San Julian. Mga gwaping iyo tatawagan hiyo Ate Dayan. Madita iya pangungumusta kon sugad didi ha syudad han Borongan. Kon nagpapakitang gilas daman hi Mister Sun, kon nakaka-eksperyensya hira hin bisan naman la talali nga pagtaligsik. Kay sugad hit kantang Elusive Dreams. Elusive yana hi Mister Rain. Kay naghihingulang man hin tubig, an iba naton nga mga kapatid. Hubaw na naton mga kasugbo nga mga parag-umay, may man hira mga atabay, harani liwat it iba hiton nga mga sapa, may mga puy-aw, may mga burabod, may gihap hira, no, ipinanmimisig it ira mga pinalangga nga mga tanom. Sugad didi ha amon, ginbabahin-bahin na ito, no, tubig. Ano, gin-di-divide-divide. Ano, kuno may-ada man favoritism hit panmisig, basta dear God, sana umura naman la in bisan la talali para magkabibisigan na iton amon nga mga pananom. Ngan diri na mag-ura-ura hin pag-brown, pagbulaw iton mga banwa. Uy, adi liwat hi Gloria Ramasta, ha amon nga sitio, Nabiawan, Borongan City, Eastern Samar. Fiesta yana nga Saturday, Ma'am Sok. Uy, wala bang kombitasyon, Gloria? Nabiawan is antes it ano, sumulod ngadto naman ha. Ano ini? Ngadto talaga hit bisita o di kay hit sentro hit Sabang, Surigao. Asya niya nga nag-uuna iton sitio. Delantera iton sitio. Sulod naman iton bisita o iton sentro hit Sabang, Surigao. San-o Sabado, Sabado is Agosto 29, tikang damait hito nobenaryo didi ha aton. Gloria, mag-start damait ito nobenaryo. Ita Sabado, Agosto 29, hiton aton daman pagselebrar hit patron ha syudad, hiton aton patroness, the Nativity of Our Lady. And asya damait iton tikang hit mga kaguriba nightly activities didi naman ha Mayor Luis Capito Cultural Stage. Unina aton i-share an mga paimpormasyon na aton mga risgaduhan nga mga kasugbong, City Information Office ngan ha City Tourism Office. Sa Attorney Shark ngan kan iyo Kuya Nel Pinarok nga mga buhatan. Para may mga lakad iyo ha, kami na an magtataud-taud an ira paglalaog. Ay kami nga limot pagbalon hin tubig. Tapos pagbitbit, pagdara hin payong. Kay sandurunggan magpapakitang gilas again ni Mister Sun. Nasiring didi adton aton friendship. Haros 41 degrees Celsius yana iton aton naeksperyensyahan nga kamapaso. Kanina han mga alas 7 pasado, ada hiya 38 degrees Celsius. But sigad na ti kapaso. Ada pa in hit 12 noon, ngada hit alas 3, pag alas 4, nahira na, no, ito an kamapaso. Siring ni Mister Sun, okay na iyo, Ate Dayan. Gwapo. Genuine gwapo. Okay na iyo, Ate Dayan. Sige, kadtuon naton ni Ate Dayan. Kun Waray pa? Okay, sige. Para kita, ma'am, ini. Para naton mahibaro kita. Uy, cannot be rich. Oy, Miss Dayan, cannot be rich, ita im number. Bangin waray didto signal. Ito, nin mumutangan ni Ate Dayan, nagko-cover po hi Ate Dayan hit gindudumara nga serbisyo caravan hiton bungto han San Julian. Siyempre, pangunguna po iton ira Chief Executive, Lady Mayor, hi Mayor Torres Estaron. Anay, an samtang nagmamalaka-connect didi iton aton mga gwapi nga super techie nga engineer, aton la anay iga-share, adin giimportante nga paanunsyo iton Bureau of Internal Revenue ngada han aton mga kasugbo nga mga entrepreneur, mga negosyante, partikular na an mga rehistrado adton ira negosyo ha BIR. Kinahanglan ta it rerehistro naman iton aton negosyo para may income liwat hi Mano Gobyerno. Adi tax deadlines, iya, yada pa naman, Agosto 25, para dida hadton aton mga kasugbo nga mga negosyante, kuan na gad bawin hira kay ira may minamarkahan ita ira mga kalendaryo. Bangin man la kam nahingalimot, pahinumdom la in kadugangan nga kubitasyon ni Bureau of Internal Revenue, dinhi naman ha aton, ha Eastern Samar Revenue District Number 86. Pirmado ini nga paanunsyo ha ni Ma'am Catalina Torla, Assistant Revenue District Officer. Nagsisiring na nga Agosto 25, Martes nga adlaw, deadline an pagsubmiter hadton niyo quarterly summary list of sales, mga purchases, kon nag-import kam, by a VAT registered taxpayers para ton fiscal quarter ending July 31, 2026, ngan hadton e-filing, filing an e-payment or payment hadton iyo BIR form 2550Q. Para damain hadton fiscal quarter ending July 31, ngan hadton e-filing or filing a payment or payment hadton BIR form 2551Q. Kadamo kuno hit aton nga mga porma. Sa darugan, basta magnegosyo ka, damo nga mga porma hiton BIR. Online pa naman ta ira hini pagbabayad. An gisasabi naman ini nga BIR form 2551Q quarterly percentage tax return, fiscal quarter ending July 31. Kami ngangalimot ha, otherwise, malagatak it nga mga surcharges an penalidad. Tapos, pagka Agosto 29, Sabado man nga adlaw, so dida na ini isi-settle ini nga iyo tax deadline. Iton masunod nga working day. Para naman ini hadton BIR form 1702Q. E-filing and filing hiton and e-payment and payment. Ito, BIR Form 1702Q, quarterly income tax return. Sige. Adto naton ni Ate Dayan, magrasa pa naman it siyadi nga mga picture. Kita ko na, ate. Waray didi patapuan nga di kay may didi ano, kita ko kan Ate Daisy it send. O, kan Ate Daisy in send. Opo. Hain man an im didi, aw, oo. O, parang da man didi hita serbisyo caravan, bang da may didto may mga kirequisite mo. Sige, ngadto kita. Sabot man gud ano it. Di man kuno sumulig. Thank you ngay-an, Tita Ruth, ngada kan Kuya Alex, ngan kan Bart, hit adi naman nga token. Kakadto naton ni Ate Dayan. Anay, ay, baka isa pa. Pastilan man daw. Oh, utrohon ta. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, kasamang Dayan. Go ahead. Ate Dayan. Nawawara it iya signal. Gipi pa naman siya di nga balita. An kanina lugod han mga pagtaga pagkaon. Bangin la naman didto hit serbisyo caravan. May-ada mga food. Kay makuri naman it pinanggugutom nga nagpapaangbit hin serbisyo. Di ba, wara sama hit busog, puol, nga nagdudumara kita, nagbubuhat hiton aton mga trabahoon. Kay patalingada man iton aton Smile. Sige. May na pa naman niya didi mga picture ni Ate Dayan. No, yadi man in nagbibitbit hin karton. May naton didi kinikita, in dalawa ni gindudumara. Ito, may didi pagtaga, kita-kita didi an mga picture. Basta may na. Uy, adto hira hit Barangay Health Center hiton Putong. So, adto Barangay Putong. Iton venuehan hini nga serbisyo caravan. Nakita didi kita hin mga bulkas. Uy, marasa ini na hit. Magtutula ngani kamo, bisan la ngani it ginlalapwahan, diri damo nga marurukat, ginlalapwahan it bulkas, idinudo naman dida hit suka, ilabi na nga suka nga tikang hit, ano ini, tikang hit lubi, diri nga komersyal. Uy, adi pa didi in, ano ini, iton panakot, it nga panharang, ito. Tagpira kaya damain? Sige, akon, ano ini nga mga serbisyo nga iginpapaangbit didi naman hini nga serbisyo caravan. Ay, sus, ngay-an, kay ngadto kita ano ba yan? Nadinugang an aton pag-scan han picture kan Ate Daisy na ngay-an at nga mga utanon. An dinhi kan Ate Dayan, mga, ano ini, mga serbisyo naman nga ginpapaangbit hit LGU Borongan, LGU Borongan, San Julian. Ngadto naman hit natad hit ira barangay, ha Barangay Putong. Nakita kita didi hin pagtaga health services. Ito, vital signs. Siguro mga pagtaga BP ini, pagtaga pulse rate. Ada na iyo, Ate Dayan? Waray, sige. Dayan, tatawagan ka na mautro didi, medyo maluya ada ngadto iton connectivity hiton cellphone. Asya da man iton medyo, ano ini, drawback, sige ta, mga talagudsing nga mga kakurian teknikal. Sige, ano la, makatulan kita kan Ate Daisy. Oo, kay ato na pa naman didi na-scan, maurasa pa naman siya di nga iya, uy, may didi santol. Ano kaya in, Ate Daisy? So, tibay, kadtuon naton hi Ate Daisy para pagsumatan kita kun kay giniini pa naman kita hini niya nga iya mga picture, nga mga panakot, mga utanon, mga ano ini, basta makakaon, mga dinhi pa naman ha aton nga mga produce. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Yes, Daisy. Waray pa? Sige, angan-anganon ta aton pag-abot hiton. Alright. Anay kadali. Oh. Sige. Basta pagdaraman daw hin ngadi, hin nga im mga tuya ulay may ginpinakita. Uy, adi didi in nga picture, in nga palawan, nga ginkukudkod, nga ginpuputos hin dahon hit lubi. Paborito na man ini Madi Undit nga dani magdara hi iyo Kuya Yufem, nga palawan nga ginpuputos. So, marasa in hiya. Ano in, minuron, asya ba? Basta. Lain daw, lain dapit. May didi kurukod. Go. Yes, Daisy. Yes, Ate Sok, magandang morning. Kumusta iton aton signal ngadto? Oh, okay na. Pagdara hin didi nga mga pagkaon. Grabe, Ate Sok, haros ubos na, haros ma-wipe out didi adton kadiwa ng Pangulo, adton ira mga tinda, no? Adton na, oo, basta gidadami. Kay kani dapat, buot sidngon di ka magdadara ngadi kay na-wipe out na. Gutiay na la, ambot kon may-ada pa ini nira didi hi sobra. Basta, ate, in nga gidadalii adton kuan, gidadalii adton pagkahalin hadton mga produkto dara kay farm gate price, nga hin nagbabaligya talaga adton mga tag-ada hadto nga mga produkto. Nga iton mga wara middleman. Minuron. Oh, sige, mapalit kita uni hin minuron. Nga hin labi na uni na kay may-ada pakaon, may-ada pa ta diha ni Mayor Mano Roy Ador. Aadi hiton ko kay kahuman hini nga tabo, Ate Sok, it giupay didi, ano, kahuman hini nga tabo, magkakaraon didi hiton gym. Oo, kay it lugar hiton gintatabuan, ini nga sini nga Times Street, ano, tupad man la hiya hiton Libanan Gym. So, kahuman yana nga pag alas 10, it yana nga nga aga, ma-stop na iton tabo, ngahin haros waray, ginadamo la gihap iton tawo, damo la gihapon iton nanmamalit, ano, pero haros wara na ngani mga produkto. And mind you, Ate Sok, sala ka oras, an ira bintaha, sobra hin 200,000 pesos. Waray dugngi ha, basta siya it an ira binta. Waray, Ate Sok, mas sobra pa, sobra pa hin 200,000 pesos. Ngahin, adton ira mga kuan, wara ngani tira, di ngani pwede magbaligya hin in bulk, Ate Sok. Kailangan adton igbaligya la, adton pinakadamo nga mapapalit hadton nanmimerkado didi, ano, hadton nakikitabo didi, nakikikadiwa ng Pangulo, 3 kilos. Diri pwede magpasobra para maluob, para masiguro nga adton mga oras nun magpapakapalit han mga produkto. Kumbaga, waray maghahakin. Waray maghahakin. Oo, basta, pagkikita ko pala hin tabo nga pinakamarisyo, nasiring ngani didi hi Mister Kuan, Salvador Dalosa, iton ira Office of the Municipal Agricultural Services, iton ira didi officer, nga kun nahiabot ka kuno, ma'am, gipupunuoy kuno didi kanina. Kay dapat 8 o'clock mag-i-start, pero alas 6 pa la, puno na daw kuno didi han tawo. Tas nag-iirigsog na an mga tawo nga wara pa hira papapalita. So, napwersa nga ig-open na la hiya hin early, kasi aada naman adton mga manmaralit. Ano, so, an ira, ano, an ira didi mga produkto, sinako-sako hin kuan, Ate Sok, sinako-sako hin mani, sinako-sako hin kamote, sinako-sako hini nga mga, ano pa daw la ini hiya, ini ngani nga mga sili, nga didto ha aton, an pagkita ko didi, an ira tag-20, Ate Sok, siguro mga kanan 60 na, dida ha Borongan. Sa Borongan, dida ha Borongan, di kinumparar kay palapos didi it alimpupuro. Presyo. It ira didi kuan, Ate Sok, adton ira didi kamote, 35 pesos kada kilo. As in, 35 pesos. So, it im kanan 100, gidadamoi kon didi ka nga pagpalit. Oo. Diri la nga sugad didi nga tag 10 ka bug-os nga, tag, ano la, paro-paro hin hulins. Asya, asya, ano, ay, report ako. So, asya it, Ate Sok, ano iton sitwasyon didi, nga pareho hira didi hit patron. Ano, pareho da man hin patron kay ano, kahuman didi hiton Kadiwa ng Pangulo, kahuman nira magbaligya didi, aton mga farmers association. So, ate, para da man diri kurian aton mga parag-uma, ha pagdara han ira mga produkto, supported da man hira. Aton local government unit, has to hauling, ano, nga diri hira da man magastuhan ha pagdara hadton ira mga produkto. Yes, Days, maigo nga barato, kay kon pinasahian pa it han mga farmer, maaram ka naman yana it pasahe nga mahal, diri pag-inom hin tuhon, hit itaribo hit sasakyan. Sobra it support hit tikang hit LGU, Ate Sok, didi ha kuan, didi ha Oras, ano nga siya nga, bisan iton mga tawo, naawhag na hiton pag-farm. Di ba, makuri pag-ingganyar hiton pag-uma yana nga panahon? Pero hira didi, nangangayat na hira hiton LGU nga suportahan da man hira. Nagfo-form pa hira hin mga asosasyon para la makaapi hini nga magin sakop hiton project obra hiton local government unit. So, Ate Sok, hiton mga aadi hini, adton mga nakadi talaga, direkta nga nagbabaligya, adton mga miyembro hadton mga asosasyon, inabot hin 44 nga farmers association, fisherfolks association, adton nagpartisipar. Ubos la ini, Ate Sok, ha, 44, ubos la ini Orasnon. Ano, haros kada barangay, may-ada produkto, may-ada nira, may-ada mga asosasyon, may-ada nira mga produkto nga iginpanmaligya didi. Kadak-an, ano, mga raw, tapos pero an iba naman, may-ada pa dida nira mga gin-process. Oo. Ano, may-ada gin-process. Kaya dinhi iyo BB crackers. Yeah, taga Cagdini iton, 25 la iton hiya, Ate Sok, BB crackers iton hiya. Uy. Tikang ha Cagdini nga produkto. Palit daw. Kuan na la, didi na la it liquidation. Oo, mapalit ak, mapalit. Tapos, hala, sana may-ada pa dida. Tapos it siya di, ano, in peanut ano it siya di. Crackers. Oo, iton. Bangin may-ada pa, hala, kuan, oo. Oo, kanan 100. Ay, okay. Oo. Oo. So, aadi na kuan ak, ate, nga mapalit ak, ano. Tapos, unina, pero wara, diri ngay-an it aadi nga patadihan ni Mano. Diri ngay-an pwede mag-bring home. Pero, Ate Sok, kay kun im kikitaan kuan na la, hakop. Pareho hiya didi, Ate Sok, hakop na la, Daisy. Hakop na la. Pareho didi, Ate Sok, hit patron, hit kadadamo, ano, kay siguro an mga miyembro haton mga Farmers Association, karuyag naman nira masinganhi, kay ano, in nga birthday man yana ni Mayor Roy Ador. Ay, may pa-birthday. So, asya, makiki-birthday naman hira. An binuhat naman hini nga mga Farmers Association, an ira mga produkto, ira pinanluto, asya didi iton magigin patadihan. Kay komo pagpasalamat haton local government unit, haton assistance nga iginhatag ha ira. So, ano, Daisy, so katitirok ini hiya yana hin mga Farmers Association at the same time. Yep. Pwede ka mag-Sharon. Asya ngani an diri pwede. Ginunahan kita didi han omas. Diri pwede kuno iton pag-Sharon. Pero ita kinikita didi, hala, kadadamo, Ate Sok, iton santol. Ano, ya, ma-picture kita para kuan. Tapos, magsasarayaw pa da ini hira. Ano man hin nga tabo. So, girisyohi didi, Ate Sok, ano, ngani, in nga, yana, haros na nauubos na, ano, iton na mga, iton mga produkto. Siguro, pamamatian ta, Ate Sok, an akon igin-forward dida nga mga video. Hi kuan it hiya, hi Mister Salvador Dalosa, hiya iton na omas. Hiya aton overall nga in charge, ano ito, nagmamangulo hini, pero haros nga may-ada naman mga tinapuran from the LGU nga asya iton na adto nagpalakat, ano, para magin posible. Basta grabe didi, nagbubugiok an tawo, Ate Sok. Tapos waray na kita ngani haros hiabot, ano, kay past 8 na kita ngadi. So, alas 6 pa la, napiritan hira hin pag-abri. Kay Sana, Days, mahin mag-copy-paste nga iba nga LGU. Uy, sana, Ate Sok. Kay dida nakikit-an ko dida, ano nga, nasiring didi, ano, usa nga pinalit nga an iya kuno pinankuan, an iya pinamalit didi, ano, kanan, itim kuno kanan 1,000, masakto kuno hit kanan sa sobra ka semana nga pagkaon. Ano, nga pagkanan hit pamilya ba. Ganon hiya kabarato kay kuan. Oh. So, yana, nasiring, ano, pero didi, Daisy, bisan kon barato, dara nga damo man it ira produce, dako la gihap it income hiton aton farmer. Kaysa na Iya, damo, kay tagdamo man it ira production, ate, diri man la nga tagpira ka bubon. Imagine, may-ada nira mga bubon, naabot hin 5,000 ka bubon. So, gid-at amo talaga. So, pwede na ngani hira kasamang, Daisy, hin sugad na hit, ano, kay higlo gid ira mga tanom, magkaka-support na ngani hira hin, ano, it paghimo hin feed mill. Iya, it ira mga feed mill, Ate Sok, iton mga reject. Tikang hini nga ira kuan, tikang hit mga produkto nga tikang ha uma, feed mill. Tapos ginhihimo naman nira, kay damo man didi it may-ada fish pond. Asya iton ginproproseso hiton LGU, libre. Para hiton mga kuan, hiton mga fisher folks nga may-ada mga fish pond, may-ada mga crab pond, ano, asya it kinukuha. So, waray, kay di ba kon nahatag yung BFAR, diri man gud hiya kumpleto. No? So, it nagsusustain hini nga ira, nga hini nga mga Farmers Association, nga hin Fisher Folks Association, amo iton ginproproseso nga feeds tikang hiton LGU. Ngan ini nga mga rejected, ano, nga mga produkto tikang hiton mga farmers, pinapalit la gihapon hit LGU somehow. Ano, although barato kunta hiya. So, waray ba, Ate Sok, nasasayang hiton ira mga produkto? Kay nasiring ngani hira, hala, it iba kuno nga baligya, mga, it di, para kuno didi ha amon mga baya, pero didto kuno hit iba nga lugar, gimamahali pa. Nga, pero didi it mga taga-Oras, amo in kuan, kun habaga, diri na nira kinukulawan para na la kuno it ira feeds. Ginadagko it kamote didi, Ate Sok. So, makalilipay la, ano, makalilipay kay imagine ka, alas 8 yung opening han Kadiwa, as early as 6 o'clock. Nakadi na an mga tawo, napwersa naman aton LGU nga i-open na la hin temprano kasi nag-iirisog na nga waray hira papapalita, waray na hira ba makakahulat. Tapos, Ate Sok, na-notice da man, ano, nga diri la mga taga-Oras adto nakipagkadiwa ng Pangulo. Damo adton mga namalit, mga taga-Dolores. May-ada mga taga-Arteche nga nasinganhi da man. Para kasi harani man la hira, ano? So, may-ada mga taga-iba nga towns, kaya la, diri da man hira pwede pumalit hin tagdamo. Kay adton maximum nga pwede ikuan, pwede paliton, amo in kuan, ano ini, 3 kilos la. Hikamo, upod kam? Hala, taga diin ka, kuya? San Eduardo po, ma'am. Ah, okay. Taga San Eduardo. Bulo. Asya? Oo, Bulo. Oo. Ano niyo, kuan, kuya? Ano niyo asosasyon? Ita asosasyon ito, Tabigi Farm. Ano? Tabigi. Tabigi Farm. Opo. Kay ano nga natatabigi? Nawiwit-awit, ma'am. Ah, okay na. Okay. Ano niyo mga produkto? An produkto namon, ma'am, dito damo. May pakwan, kamote, pero, ma'am, ubos na. Oo. Bali, an amon yana la an atsal la. Anong atsal? Sili. Bell pepper. Bell pepper. Opo. Tagpira an kilo? An amon la dinhi, an kilo, 80 la. 80. 80. Bell pepper. 80. An dagko ito hiya? Medyo, ma'am, an Or an haglaba? An haglaba, 80. O, an haglaba, 80. So, duduha man kasi ka klase, di ba? May, kuan. Opo, opo. An bell pepper, barato gad la daman. Oo, barato la. Ano man, tagpira niyo binta daw? More siguro mga 10,000 mahigit. Oh, 10,000? Oo, kay 130 kilos an am dara. Uy, paldo. Imagine, ano? Oo, ganon, Ate Sok, ha? Ganon, Ate Sok, iton kita didi hiton mga farmers nga ginbuligan, ano? Ni Mano Roy. Oh, so, paano kam nakapagtanom hin ganon kadamo? Hala, dek, istorya, kuya. Nakakapagtanom kami, dara it aghat it aton mayor dinhi ha Oras. Oo. It iya, kuan it mga tawo nga mananom, nga mananom. Kaya hiya nabulig na may So, han iyo, ano ni ginhatag ha iyo nga ayuda? Makinarya? Ginpagamit kamo hin makinarya? Opo, opo. At saka abono. Abono? Opo, makinarya, inaarado, han tuna. Oo. So, pira an iyo nakultibar dida? It yana, ma'am, siguro gindudugngan pa. Oo, pero siguro, pira na niyo nakultibar mga 3 hectares siguro. Uy, kadako na, oh. Pero, ma'am, burublag la hiya, pero okay. Kapugusan na 3 hectares. 3 hectares na. Pipira niyo miyembro? An miyembro, mga 50. Ay, an kadamo niyo, ano? Pero madali kasi ginkultibar yung tuna. Oo, pag ano na lang, kumbaga, kuan na, pag-ayos na lang. Ayos. O, kumbaga, ano, o, inano na, ano ba yung tawag na yun, yung ayusin nyo na lang, hindi yung kayo yung mag-aayos talaga. Oo, yung kay an pulo, di ba, diri makaya na pulo, oo, na sugad ka, ano. Oo, matigas. Oo, oo. So, dara kay, ano man, diri kamo apektado it El Niño? Oo, apektado, ma'am, nga ngayon nga yung atsal namin na bumabagsak, yung natutuyo, dala sa bell pepper. Opo. Dara ka walang ulan, mapaso, yung ano, nababagsak, yung parang nasisira yung bunga. Oh, ito nagtatarag? Nagtatarag, opo. Oh, pero ito pa. Oo. Okay. Pero it kamote, gigiilo, Ah, oo. Bilanghoy. Bilanghoy, ano man, nakabaligya kami hin kamote niya na. Magin process pa. Okay. Yeah. Waray pa, pero sobra na hin 10,000 an iyo binta. Oo. Para lahat. Ah, niya na la, oo. Oo. Okay. So, gipaida man, ano, kay labot la nga ginbuligan ka, oo, pilahan ton pag, oo, volume. Bayada kamo. Oo. Oo, pati pa hit pagma-market, wara naman yung problema. Wara problema. Iti iyo kuan, kun yaadto la kamo, kun waray kadiwa ng Pangulo, damay ta kadto ha iyo. Makuri, ma'am, di niya aton makuri an pagmarket. Oh, dara kay diri madamo it tawo. Like, ha Luzon nga muro tawo, damo it nagamit it aton kuan. Pero dinhi yan yung problema natin dito. Oh, magtanim man kami ng magtanim, kulang ang bibili. Oh, kaya salamat na si Mano Roy, binibigyan kami ng kaunting alalay. Oo, so, so, ganahin na, nagkakadiwa, ano? Kasi ginkakaranhi naman daman talaga. Tawo. Oo. Oo, ginkakaranhi. Oo, pero kasi sigurado nga kaulangan daman nga mahigawas it iyo produkto, ano, Oo. Labi na ini nga mga bell pepper, Oo, kay masisira. Oo, di man damo talaga. Oo. Ala, kauupay it iyo kuan. The first time ini, ano, naka-produce kami sugad kadamo? Dati pa yan, ma'am. Nung una nga, nung 2024, nung 2024, umano kami ng mga, siguro, mga 50,000. Oh, ngayon, kanang bell pepper na. Bell pepper. Ngayon, kasi yung iba namin bell pepper, andun pa sa Arteche, pista. Yung ngayon, hinati lang dito. Ah, ibabaligya naman yung ano. Babalik. Opo, opo. Pista kasi. Oo, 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 kay kapira na yana, 30, 31, oo. 31. So, dito naman kami nagbabaligya. Oo, may order na. Oh, may order. Oo. Oo, gad kay kailangan ito hiya nga ma-dispose. Oo. Ano man, diri kam na, diri naabot ito iyo kuan, for example, naka-Borongan, ito. Oo, naabot, ma'am. Naabot? Opo, oo. Kaya ano, okay, mamahal na gyud kami dito. Kaya, siyempre, nagbibenta naman ito, nakakapalit, ano? Mabenta lang namin doon, 120. 120 yung malaki. Tapos, doon yata, mahigit 200, ano? Oo. Kami pang namamasahe, ma'am, kaya ang farmers, talo talaga kami. Wala, wala kaming magagawa, wala kaming magagawa. Kaya ang maganda talaga, ma'am, tulungan kami. Yan, tulong talaga. Oo. So, pwede man, kay permanente man kamo, di ba? Pirmi. Pirmi may-ada man mga pagpupulong naman niyo, ano man ay ipapadara, na ipapaabot it iyo concern. Kay sugad talaga nga kanan mga sili, diri man it makukonsume it bug-os la nga oras doon. Kailangan may-ada iba pa ayuda para maingadto ito it iba nga lugar nga diri ka makaka-incur hin dako nga expense. Pero yana, malipayon ka. Okay, okay, ma'am. Okay, okay, ma'am. Makikipag-birthday kam dida. Opo, opo, oo. Patadian. Ano man, wara kam, wara niyo na, ano man niyo dara, kadit patadian. May daga, ma'am, pero wag na natin i-ano. Ano? Di ka pwede man la, eh. Ah, pwede yan. Yung nadala na namin dito. Suman latigo. Yan yung ano namin dito. Medyo pamilyar, lalo na sa pista. Oo. Sige, kuya, thank you, ha. Okay, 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 madamo nga salamat. Oo. So, success talaga, Ate Sok, iton ira kadiwa ng pangulan yana. Ngay-an haros waray na tawo yana didi. Diri sugad kanina nga nagbubugiog, pero an akon nahiabutan, kulang na kuno adto, nasiring hi Sir kuan, hi Sir Dalosa, ano, Salvador, nga nasiring naman hiya nga baangin kuno iton sunod na nga pagtabo, it mag-change na hira hin venue, ikadi na it adi nga parang mas haluag nga ground, Ate Sok, kasi nagbuburugiok talaga iton tawo, ano, dara hiton dudurungan nga panmaralit. So, Ate Sok, ano, asya ini iton kuan? Asya ini iton sitwasyon. Ay, oo, ano, nangangaraon. Sige, nagasulod na la. Oo, sige, sulod na la ngadto. Nangangaraon na hira didi, Ate Sok. Hala, pagsyaro na la. Hira. Oo. Pagsyaro na la. Kun makaya ta, kun makaya. Oo. Pero nasiring, diri pwede pagsyaro. Ni adto na ngani kuan. Ni Roy Ador. La. Sige, uy, ano, bunso, ano an im napalit didto nga panapuan nga diha? Wara pa ngani, Ate Sok, kay naglilibot man. Ang takaya na haros waray na didi. Ambot kun ginkuan ak didi han usa nga yaadi nga akon sangkay nga igtak, akon classmate dati nga kiginkita. Alas. So, anay, kakalawan ta, Ate Sok, para aram naton iton sitwasyon, didi naman hiton kuan, didi hiton, ano pa daw lain. Paras talaga kami patron, man yung mga karayakay. Didi hiton gym. Okay. Nga puno na it tawo nga nagtataradi na hira. Oo. Okay. Antes kita magtapos hiton aton program. Okay, diri naton maisesend. Okay. So, niyan na, Ate Sok, ito na nasayaw na hi Mayor Roy Ador nga gililipay da man hiya, no? Dara hit success da man hiton program kay hira gud man ini an nag-conceptualize nga maorganisar aton mga farmers ngan magkamay-ada matanom, maawhag hin pag-uma. So, ha pagkayana, ikon ha baga, naaani na nira iton success, ano, hini na nga program. So, Ate Sok, ano, asya la anay iton aton na balita tikang naman didi ha Oras para hiton kadiwa na nga Pangulo. Pagkatapos, makikikuan na la damak didi, makikimata diya hiton ira pagkaon didi. Okay, sige. Tikang didi ha Oras, Daisy Belizar nagre-report. Damo nga salamat sa Ate Daisy, an imo syahan nga timo para didi ha amon, han imo mga kapamilya DYS. Makalilipay adto nga balita. Kaya ta man ngay-an. Basta nangangarisgar, nagbuburublig. Todos nga dadto lokal nga pamunuan, han munisipyo han Oras. Ha pamumuno ni, ora mismo ni Kuya Roy Ador. Kuno it mga Pinoy, wahi na kita masalubong. Yes, aton na it nagigin batasan, maupay nga gawi nga nakat ngani kita hin lugar. Bisita naton hin lugar kun ano it ira mga the best didto. Mga kirikisitimo. Nagdadara kita hit ngadi na pagbabalik naton, pag-uuli ta pasalubong han at mga pinalangga. Uy, 3 minutos na la, alas 10 na, tungan kan iyo Ate Dayan, balita, buwas na la indaw siring ni Ate Dayan, kay didto hit iya hinmumutangan nagwawara-wara iton signal. Uy, kakulo pa ngay-an adto nga gindumara nga serbisyo caravan han lokal nga pamunuan naman han bungto han San Julian. Ha pamuno, siyempre, ni Mayora Dores Estaron. Ito gindumara didto naman ha sayba didi. Kalawan naton adton picture didto naman han bungsaran han Barangay Putong ha bungto han San Julian. So, tomorrow, aton it antabayanan nga balita ni Ate Dayan. Uy, adi, nasiring didi hi Nanay Merna, happy birthday, ugto, Mayor Ador. Kun aada ak piho, mamumurdi ak. Wow, kaupay kuno kabarato. Ada ngay-an, anak igkasi taga-Bulo nga farmer. Kudos ngadto han lokal nga pamunuan han bungto han Oras, siyempre, han mga Orasnon. Ilabi na aton didto mga kasugbo nga mga parag-uma, parapangisda, take note, diri la mga Orasnon adto nakabenepisyo hadto han barato nga presyo han mga papliton, mga agri-products, produce hadton magkalain-lain nga mga asosasyon, 41 Farmer and Fisherfolk Association ha bungto han Oras, pati an mga hiripig, higlami nga mga bungto taga Dolores. Ngadto pa ha unhan, ngani an mga farmer, oh, didi ha, siring ngadto an aton farmer from Bulo. May-ada na hira duman mga order han ira produce. Ngadto naman ha Arteche nga magpapatron antes magatapos an bulan han Agosto. See, may-ada market, nanunurok mga yan, an bubunga dinhi ha at. Ugaring ira duman ini inda, siring ni Sir kanina, adton ira mga pananom nga mga bell pepper. Nga tawag atsar sili in, inaabat na duman iton paghingulang ka-elusive ni Mr. Rain. Sige, damo nga salamat sa Ate Daisy. Adto nga balita, ikangat mismo ha, didto han gym, Libanan Gymnasium, didto naman ha bungto han Oras. Happy birthday, Yorme, Mano Roy, Roy Ador. Ay, ngan an kan Ate Dayan balita, an ginkabisihan han LG Borongan, LGU San Julian, nga serbisyo caravan. Yes, okay, LG Borongan, sa sunod na mitita, ginbubuhat nga mga serbisyo caravan, adto an Barangay Loves Ko nga serbisyo caravan. Damo nga salamat sa adton nag-join ha aton ha live streaming, an nanmati ha radyo. Uy, labi na din imbitasyon ni Gloria Ramasta. Sabado it ira patron. Para naman han aton mga kasagbungha nga mga entrepreneur, ayaw niyo hingalimti, may na kamo tax deadline, yana nga Agosto 29. Para malikyan adton penalidad, surcharge. So, diri it haya-haya it pagnegosyo. Damo it mga obligasyon. Labot la nga ira ini sinasarigan da may ni Mano Gobyerno, it pag-generate hin mga trabaho. Nga makakuhida hin Mano Gobyerno hin revenue, malokal man, ma-national, para naman i-support hiton mga serbisyo publiko nga aton natatagamtaman tikang hiton aton national government ngan lokal nga mga pamunuan. Otherwise, wara hit naton mapapalad. nga mga serbisyo, kon waray nag-iidag-idag pagbayad naman hin buhis. So, damo nga salamat sini nga pagtaga BIR nga paanunsyo, pagtaga tax deadline today, Agosto 25, pirmado ini ni Ma'am Catalina Torla, iton aton Assistant Revenue Officer naman ha Eastern Samar. So, damo nga salamat sa ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tekyuds, kan Kuya Buboy Ruben, ngan aton didi mga super taking nga engineer, kan Engineer Mark, and Kuya RV de Dios, an palanggases, favoritism ni Nanay Myrna. Ate Supo. Ingat-ingat, mga kapatid. God bless. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Magandang umaga po, mga kababayan. Ngayong araw nito ang ika-18 araw ng paglilitis, the impeachment hearing of Vice President Sara Duterte. Ito po ay ang special coverage ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Muling magbubukas na nga ang Senate Impeachment Court para sa pagpapatuloy ng impeachment hearing ni Vice President Sara Duterte. Samahan niyo po kami sa makabuluhan at malaman na pag-uulat kaugnay sa Senate impeachment hearing at kasama ang buong pwersa ng Radyo Pilipinas na nakatutok sa Senado. Ngayon, pakinggan natin ang report ni Nympha Asuncion at ang mga kasama pa niyang mga nasa grupo, Melanie Valdos Reyes at Luisa Erispe. Si Nympha Asuncion ang ating mapapakinggan. Magandang umaga, Nympha. Paglilitis, the impeachment hearing of Vice President Sara Duterte. Radyo Pilipinas coverage. Yes, Kiko, sisimulan nga ni Office of the Vice President o OVP Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio ang kanyang testimonya ngayong Martes dito sa ika-18 araw ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa House Prosecution Panel, kabilang si Ortonio sa mga testigong may kaalaman sa pag-withdraw at paghawak ng 500 million pesos sa confidential funds ng OVP o ng Office of the Vice President. Batay sa naunang testimonya ni dating OVP Special Disbursement